Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari Studio BRTM Kuching, Iban pagi tu hari 3, 24 hari bulan 4 begulai enggau aku Monica Gary. Kita ngepunka Iban enggau berita tu. Bala tuai ba tiap rumah semayang di menua tu ditangkan ngambi ke minta agi belanja belalau ke ungkus asal projek ti deka dipejalai ke sida. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas madahka tu berindik ari visit sekeda rumah semayang ti minta agi belanja nya lebih besai agi ari ungkus asal projek serta diperati enda masuk runding. Nya alai iya mega minta kaban kaunsil negeri ba tiap sitak ke dipegai sida mantu mansik sereta nentuka ungkus sebenar ti deka dikena bejalaika pengawa nyeruri tauka ngaga rumah baru semayang enggau kuil ba menua diri empu. Iya mansutka jaku tu ba pengerami nyerahka geran ke beungkus 14.335 juta ringgit dikena mayar 32 projek ke bebida ba 20 bengkah sitak DUN di Kuching kemari. Berebak nya Datuk Amar Douglas Uggah mega deka ke agi belanja ke diberi nya diguna enggau manah seriris enggau tuju asal unit pekara jalai pengarap bukai Unifor ti deka mantu ngangkat ke pemanah rumah-rumah semayang di menua tu. Kelimpah hari nya, iya mega mekat tiap rumah semayang di Sarawak enda ulih enda meri ripot enggau madah ke gaya pemansang projek sida ngagai opis Unifor. Nyadi ke rikod dalam taun tu, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg udah meri agi belanja ke beungkus 110 juta ringgit tu nyerangkum 20 juta ringgit ke benung ba proses diagih ke dikena mantu ngangkat ke pemanah sekula mission. 79% ari 640 itik projek ti dipejalai ke baruh Agensi Pemansang Bersepadu bagi menua Samarahan IRSDA udah tembu dipejalai ke nakak suku keterubah dalam tahun 2024. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerindang Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah ke projeknya masuk tahun ketiga dipejalai ke bak baruh IRSDA serta lalu 185 itik projeknya agi barenggat di Perambu. Ia ke mega kaban Dun Asajaya serta Chairman Komiti Pengembiang IRSDA mega madahka bisi mega sekeda projek berpenanggul berindik ari mayuh macam pemar ke ditapi tajapan udah muka tender ngagai kontraktor. Tu nyengkaum projek ngagak penentang tebing Sungai Tambirat ngau Kampung Saging. Who is at fault? Whether it's nature, whether it's the contractor, whether it's the consultant, they will see and then come back to us, which will be soon. And then from there we will determine whether to terminate the contractor ataupun to ask them to rectify. Berjakuk munyinya ba aum pengarang berita pengundang ngulu aum IRSDA ke diatur di Kuching, dia yang madah kediri empu terpantup hati ngau gaya pemansang projek ngagak dinding penagang bah, ban, parit, projek ngadu ke jalai ngau jematan ke dipejalai ke ba Samarahan, Simunjan, Asajaya ngau Gedung. IRSDA ditumbuh ke kena tahun 2019 subak ngau tuju berjalai ke projek pemansang ngau cara holistik bak bagi menua Samarahan ngena agi belanja ke diungkup ke ngagai Sarawak ianya 1.5 bilion ringgit dikena nempak menua tu nyapai status menua maju lebuh datai bak tahun 2030 ila. Ngatur program ti ulih meransang orang rindu ke pengawak maca bup ianya cara pemadu manah dikena ngadakan rakyat ti ngembuan penau ke tinggi kena ngamat ke juluk ati Sarawak ti dekat nyadi menua ke maju serta tan bersemekih lebuh datai ba tahun 2030. Sapit Menteri ba Upis Premier Sarawak bagi Perkara Undang-Undang MA63 ngau kaul entara Perintah Besai Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali madahka ulah ti rindu ke pengawak maca tu ukai semina ulih ngangkat ke penau aja tang mega ulih negut ke agi kaul penyerakup ngau pengelantang pupu raban bangsa di Sarawak. Kelimpah harinya rakyat ti ngembuan penau mega deka ulih tan bersemekia betikas global tong hujung ke inisiatif Sarawak ti deka ngangkat ke menua nyadi menua ti maju ulih majak dipejalai ke. Nya alai yang ngarap ke gerempung entara Pustaka Negeri Sarawak Pustaka ngau Dewan Bahasa ngau Pustaka DBP Pampang Sarawak dekat terus berjalai ke inisiatif sida meransang rakyat di menua tu lebih lagi orang ti biak umur ngambil rindu ke pengawak maca tu. Iya bejadika program Dekad Membaca Kebangsaan enggau kimpin Aram Macha Begulai Sepengelama 10 Minit ke diatur Pustaka enggau DBP Sarawak ba Galeri Pustaka Negeri. Ba pengerami nya mega iya bisi nyuaka sijil penghargaan ngagai orang ti pemadu aktif minjau buku ungkup taun 2023. Tuju program tu diatur iya kena meransang mensia mayuh di menua tu rindu ke pengawa macha bup. Bala apai indai ke agi bisi anak besekula dilalau ngambi ngenatai ke penanggul ke ditapi sida nengah platform ke betul ngambi ke enda numbuh ke isu ti tau meri empas ke enda manah ngagai nama sekula. Sapit Menteri Industri Pemakai, Komoditi enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Martin Ben madah ke sebarang penanggul ke dikenatai ke nya patut dikerandau ke ba aum gerempung apai indai enggau pengajar PIBG lalu ukai dikerembai ke ba sebelah media rama. Iya madah ulah ke bansa nya enda ulih mutarka penanggul ke ditapi sida tang semina meri empas ke enda manah ngagai sekula, tebal agi pekara tu deka ngenusahka piak sekula nyengkaum Opis Pelajar Pelilih Menua PPD enggau Opis Menteri Pelajar ti enda ulih enda meri penerang bekaul enggau pekara nya. Iya mansutka jaku tu ba Bengkel Pengurusan PIBG Pelilih Menua Serian. Berebak enggau nya, iya ke mega kaban Dun Kedup ngelalau bala apai indai ngambika sida semampai matau sereta beratika pengawa anak sida ba luar sekula ngambika enda ngereja pengawa ti enda manah baka gian dadah, ngirup ai bisa sereta nyadi mak rempit ke diperatika nyau majak nyadi ba nembiak sekula kemaya hari tu. Bisi 216 iku penyereta enggau ngulu kereja jurai tu sereta diberi licha bekaul enggau pengawa pengurusan sereta pentadbiran PIBG di sekula. Sama bisi datai ngulu kereja jurai tu iya nya Sapit Pemesai ba Opis Pelajar Pelilih Menua Serian Jennifer George Gantong enggau Chairman Serakup Kepala Pengajar Sekula Pelilih Menua Serian Sari Aji. Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK di Sarawak diperansang ngambika ngerejister diri ba dana Program Sejahtera Komuniti Madani tauka Sejati Madani. Direktor Opis Pemansang Menua Sarawak Jasni Jabli madah kebuah alai piak laban program baruh unit pengatur pengawa Opis Menteri Besai nya chukup beguna bendar ngagai komuniti ba kandang menua nya kelebih agi ba pengawa mutarka isu penyeranta ke alai ba program nya bisi nyediaka geran ke beungkus RM100,000. Iya madahka program nya taja pan piak enda mungkur projek pemansang fizikal enggau infrastruktur tang deka numpu ngagai pemansang sosio-ekonomi tauka aktiviti ekonomi aja. Iya mansutka jaku tu lebuh ke dirandau ba Radio Sarawak FM di RTM Kuching kemari. Jasni mega madahka lima bengkah sektor dikemeranka ba program tu iya nya sektor betanam betupi enggau barang pemakai, pengawa bejait enggau kraf tangan, sektor pengerai enggau herba, sektor dagang temuai enggau hospitaliti sereta aktiviti nyaga rampa menua enggau recycle. Lalu tiap komuniti diberi peluang sereta baum nentuka sektor ke deka dipilih sida sekalika deka milih siti tauka lebih program dalam sektor ke sama tauka ngabungka sekeda sektor ke bukai ti udah ditetapka dalam program nya. Sandar komituse bau bauku jalinkan perpaduan. Saya tertarik dengan segulai sejalan. Saya nak pastikan moto segulai sejalai ini jadi moto di negara seluruh Malaysia. Maknanya di mana-mana saya pergi, bila bicara soal kesatuan, perpaduan, bekerjasama, perkuatkan, maka saya akan sebut segulai sejalai. खत्म करो दुश्मनी, मिटाओ विवाद। सद्भाव की हवा बह रही है। ນາຍຮຶໄທຄວາມຫ່ວງໃຍຮ່ວມໃສ່ຄວາມເຂົ້ານາຂໍພະອົງຊົງພະຈະເລີນ Bertemu baru. Pengerami Barang Pemakai Ngau Kebudayaan Semarahan SFCF tahun 2024 ke diatur Majlis Perbandaran Kota Semarahan MPKS dekat diatur kena 10 nyentuk ke 19 hari bulan 5 tu ila. Pengerami sepengelama 10 harinya diatur ngau tuju ngemun ke produk pemakai asal, popular, seni, adat, ngau budaya serta main asal ti bisik di Sarawak, kelebih lagi produk asal bak bagi menua Semarahan yang empu. Chairlady Pengatur SFCF, Kaunselor Doktor Florence Christy madahka program nya iya nya program ninting taun ke diatur di Semerahan. Iya madahka komiti pengatur taun tu ngarapka ulih matak kira 200 iku temuai datai ngulu pengerami nya. Sukung ari Opis Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Menua Sarawak nya mega nempa program tu nyadi siti program ti ulih nyungkakka industri dagang temuai sereta muka lebih mayuh agi pengawa dagang ngagai rayat di Semerahan. Tebal agi program tu udah dilanjarka sepengelama 10 hari, iya nya berengkah hari 10 nyentuk ke 19 hari bulan 5, belabuh ari pukul 12 tengah hari nyentuk ke pukul 10 malam sereta bepalan ba Aiman Mall Kota Semerahan. Iya madahka MPKS nyediaka 83 iti gerai alai bejual dikena meri peluang ngagai orang dagang mit ba menua nya bejualka barang sida baka pemakai enggau ai irup, pemakai asal, mandangka produk kraftangan enggau mayuh agi barang ke bukai. Iya mansutka jaku tu ba aum pengarang berita Pengerami Barang Pemakai enggau Kebudayaan Samarahan di Kota Samarahan kemari. Iya mega madahka aktiviti budaya enggau main asal ari pupu raban bansa mega deka dipandangka ba tiap malam. Kelimpah ari bisi mega ngatur aktiviti bukai maya nya ila. Kepenudi, SFCF tu diatur iya nya kena 10 nyentuk ke 16 hari bulan 12 taun 2022 suba ti mujur matak kira-kira 98,819 iku temuai. Siku lelaki peranak menua tu empu ti nguji deka nyeludup 750 guni bawang mirah ngagai Indonesia mujur dipuntanka Sedadu Darat Malaysia pengudah lori lelaki nya ditanka ba ladang sawit ngimbai Kampung Stas di Bau. Markas Pemerintahan Medan Timur Sedadu Darat ba sebengkah penerang berita madahka lelaki ke beumur 54 taun nya mai lori ti ngundan guni bawang mirah ke berega 75,000 ringgit udah mujur ditanka TDM urung pukul 11.20 minit malam benung raban sedadu nya bejalaika pengawa meresa ba sektor Ops Awas Keris Parang Bau. Lelaki nya dipelabaka nguji deka tama ngagai menua Indonesia nengah jalai ti enda dikemendarka raban penerit adat. Semua barang ke dirampas nyengkaum siti lori 6 tan dianggarka berega 195,000 ringgit. Suspek nya ditan lalu semua barang ke dirampas udah diserahka ngagai Balai Polis Bau ngambika diperesa enggau silik. Berebak enggau nya ngenang pekara bukai, 5 iku orang ti masuk enggau chara belalai tauka PTI nyengkaum siku idu ti nguji deka tama ngagai menua tu udah ditanka raban Sedadu Darat Malaysia ba pengawa nginau begulai enggau sedadu menua Indonesia ti dipejalaika ngimbai kandang pengelikun biawak di Lundu. Bejaku ba penerang berita kemari, media Markas 1 Division madahka sedadu ti bejalaika pengawa nginau nya udah ngetanka seraban PTI nya lebuh sida benung nguji deka tama ngagai garis entara menua Malaysia. Asil pengawa meresa ngagai semua PTI nya, TDM nadai tetemuka sebarang utai tauka barang ti tau nyeruga pengelikun menua. Kelima-lima sida dibai ngagai garis entara menua sereta diasuh pulai baru ngagai Indonesia. Riput polis udah digaga ba Balai Polis Lundu dikena nentuka atur ti muru PTI nya pulai ngagai Indonesia dipejalaika nitihka atur ti betul. Berita nya tadi ngujungka berita Iban kitai ke pagi tu ari Sungai ke Tasik Palestin deka merdeka. Enggau tu aku Monica Gary madah kediri. Mupuk dulu.